Enfin vient l'identité linguistique, se rapportant aux 4 langues congolaises reconnues comme langue nationale. Le Congo étant une mosaïque de tribus avec à peu près un nombre correspondant de langues, seules 4 langues ayant une large assise territoriale ont été retenues comme langue nationale, afin de faciliter la communication intertribale. Il s'agit du Swahili, de Kikongo, de Lingala et de Chiluba. Cependant, ces langues n'ont bénéficié jusqu'ici d'aucune généralisation pour porter le statut de véritable langue nationale. Voilà toute l'infirmité de la politique linguistique de notre pays, qui est marquée par la maîtrise incomplète de ces langues sur l'étendue du territoire national. Chacune d'elles est restée confinée dans les limites où elle est prétendument définie dominante, ce qui les rend en réalité plus de langues régionales que de langues nationales. Cette disparité a fini par créer de nouvelles identités comme Baswahili, Bangala, Baluba et Bakongo, qui font référence aux 4 zones linguistiques que forme le pays. Ainsi, le Congolais d'une zone linguistique donnée peut complètement ignorer les langues nationales parlées dans d'autres zones linguistiques sans pourtant s'en inquiéter. Une situation qui non seulement nous essentialise, mais aussi complique tous les sens de l'unité nationale. Il est vrai qu'on ne peut dénier à ces 4 langues nationales le mérite d'avoir facilité la communication interethnique. Cependant, elles ne devraient pas être une finalité en elles-mêmes. La construction de l'unité nationale voudrait que notre identité se confirme autour d'une langue nationale unique qui nous caractérise en tant que nation. C'est à défaut d'avoir une langue qui soit consensuelle pour nous fédérer tous dans une identité linguistique commune que ces 4 langues dites nationales ont été établies. De ce fait, leur usage ne devrait être perçu que comme une étape dans la poursuite de l'idéal. En effet, 2 de ces langues nationales n'ont pas connu dans leur évolution une expansion au-delà des sphères linguistiques reconnues. Il s'agit de Chiluba et de Kikongo, qui non seulement ont perdu de l'espace en faveur du Swahili et de Lingala, mais sont aussi parfois contestés au sein de leurs zones linguistiques respectives. Dans la région du Kasaï par exemple, les Tetela et le Tchokwe ont du mal à se reconnaître à travers les Chiluba, qu'ils considèrent comme une langue appartenant au Baluba et ne peut par conséquent leur être imposée. Encore, le Swahili et le Lingala se sont étendus dans la même région du Kasaï, où ils sont couramment parlés comme 2e langue, aux côtés de Chiluba maternelle, la langue du coin. Il en est de même pour la région de Bandundu, où le Kikongo a considérablement cédé la place au Lingala. De plus, dans les zones d'expression Swahili et Lingala, les Chiluba et le Kikongo sont essentiellement perçus comme des langues ethniques. Souvent, on oppose aux locuteurs des Chiluba et des Kikongo non pas les langues nationales Swahili et Lingala, mais bien les langues maternelles locales. On y observe que des parents préfèrent entendre leurs enfants parler les langues maternelles ou ethniques, à l'imitation des enfants Luba et Congo, plutôt que de les encourager à apprendre les Chiluba et les Kikongo comme langue nationale aussi. Nous sommes convaincus que l'expansion des langues Swahili et Lingala est en grande partie liée au fait qu'aucune d'elles n'appartient en propre à une tribu ou ethnie. Elles sont fruits d'un mélange de langues, ce qui leur vaut une acceptation facile au sein de la société congolaise. De ce point de vue, qui devons-nous appeler Mswahili alors? Est-ce celui de la région orientale, de la région de Kivu ou de la région du Katanga? Qui? Devant une telle ambiguïté, nous comprenons que les expressions Baswahili et Bangala ne correspondent pas à la même réalité que celles partagées par les Baluba et les Bakongo. Sinon, une simple adaptation à l'image que se donnerait un Muluba ou un Mukongo. Rien de plus. Pour les Baluba et les Bakongo, il y a confusion de 3 fortes identités
tribales, provinciales et linguistiques qui se ramènent toutes à une même population. Une réalité qui, dans un contexte comme le nôtre, joue en leur défaveur, car non seulement elle les particularise, mais les isole aussi, pour enfin les discriminer. Déjà, posséder localement des langues qui ne sont revendiquées par aucune ethnie est un avantage majeur à capitaliser. Pour avoir manqué cet avantage, certains pays se sont juste résolus à créer des langues nationales nouvelles. Pire encore, d'autres ont recouru aux langues des colons pour faciliter la communication sur l'ensemble de leur territoire national et par là promouvoir leur unité nationale. Mais cette dernière approche n'a rien d'authentique en elle. Une langue nationale devrait sortir de nos entrailles, car au-delà d'être un moyen de communication, elle est la marque de notre identité. C'est par elle que nous racontons notre histoire à travers des générations, et c'est toujours par elle que nous exprimons mieux notre culture. Elle porte en elle des mythes et des valeurs. Alors, se définir par une langue étrangère, c'est tout simplement s'aliéner. Si le français, langue du colon, est établi chez nous comme langue officielle, c'est plus pour des raisons de nous connecter au monde extérieur. Cependant, il ne nous définit pas du tout. En tant que Congolais, nous nous identifions mieux avec nos langues nationales et beaucoup plus avec le Swahili et le Lingala, dont l'ancrage national n'est plus à démontrer. Le Swahili, en plus d'être une langue internationale et de surcroît la langue nationale la plus parlée, soit par près de la moitié des Congolais, il présente aujourd'hui l'avantage d'être retenu comme langue de l'Union africaine, dont on voudrait étendre l'usage sur l'ensemble du continent africain. Et le Lingala, que nous avons en partage avec le Congo-Brazza et la République centrafricaine, est pour nous non seulement langue de la capitale, mais aussi langue de la musique congolaise moderne et langue officielle de l'armée. Ainsi, le Swahili et le Lingala mis ensemble permettent de couvrir la communication de plus de 80% des Congolais. Pour dire que tous les Congolais presque, de l'intérieur comme ceux de la diaspora, parlent soit le Swahili, soit le Lingala, ou les deux à la fois. Alors consacrer le Swahili et le Lingala comme seule langue nationale du Congo, c'est accepter de révoquer les zones linguistiques qui nous essentialisent et s'engager à promouvoir l'intégration nationale par l'usage de ces deux langues sur l'ensemble du territoire national. D'abord, en enseignant le Swahili et le Lingala comme matière dans toutes les écoles de la République démocratique du Congo, depuis l'école primaire jusqu'à l'université. Ensuite, en établissant le Swahili et le Lingala comme langue du travail et de communication, au même titre que le français. Et enfin, en faisant du Swahili et du Lingala des langues officielles de l'armée et de la police nationale, comme c'est d'ailleurs le cas aujourd'hui. Que la cohabitation de ces deux langues aboutisse à la formation d'une langue nationale unique plus homogène, seul l'avenir nous le dira.